Есышьыжь Пиотр Шьықәыр-иԥа Казынба иусура алагоит ахсаала аҭыхра ауадала. Араҟа аус зуа иара илаԥш рхуп. Аиубилиар иаҳирбоит аус здырулахьоу хсаалак. 1400 метра амҩа ҿыц дыргылароуп. Абра инаркны, абри алиниа лашьцәа. 60 шықәса ҵуеит Пиотр Шьықәыр-иԥа ахсаалақәа рҭыхра инапы алакуижьҭеи. Иара иҳәоит, арҭ ашықәсқәа ирылагӡан знык иадамхаргьы иалихыз изанааҭ дшахьымхоц. Еиуеиԥшымыз ауадаҩрақәа шиԥылозгьы урҭ риааира илшон. А-класск даналга, Қарҭ атехникум дҭалоит. Уи ашьҭахь еиуеиԥшым атәылақәа рҿы изанааҭ ала аус иуан Казахстан, Монголиа. Ԥшьышықәса Монголиа аус уны Аԥсныҟа данааи, аусурҭа имоуит, аԥынгылақәа рацәахеит. Акыр ауадаҩрақәа ихганы Пиотр Шьықәыр-иԥа аусура далагоит иԥсадгьыл аҿы. 60 шықәса ирылагӡан инапы иҵиххьоу ахсаалақәа рацәоуп. Иара иҳәоит, адгьыл амалқәеи ахсаала аҭыхреи рҳәынҭқарратә усбарҭаҿы аусура иара изы кыр шаҵанакуа. Игәы иалан иҳәоит, ахсаала аҭыхра зҽадзыԥхьало аҿар рхыԥхьаӡара шмаҷу. Ари аус бзиа убароуп, мап анакәха, унапахьы иузаагаӡом, иҳәоит Пиотр Шьықәыр-иԥа. 94 шықәса раахыс саҿуп. Аӡәы заҵәык дсышьҭит Москваҟа аҵарахьы. Убригьы сиҳәо сичо мачыла. Уигьы уа далырцеит, нас деиҭалазгалеит. Избанда, ирҭахӡам аусура. Ирҭахӡам. Уажәы зынӡакыс даҽа планк ала иалагеит ашьақәыргылара, абри азҵаарақәагьы. Адәқьанқәа дыргылоит, агостиницақәа дыргылоит. Уажәы даҽа системахеит зынӡакыс. Убри иаҳмыхәозар, аҵара азыҳәан иаам. Аҷкәынцәа дарагьы урыҳәап, аха аӡӷабцәа рҭахӡам аусура, аҩны идәылҵны ицар рҭахым. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Пиотр Казынба инапы ианҵан адгьыл амалқәеи ахсаала аҭыхреи рҳәынҭқарратә усбарҭа аԥҵара. Усҟантәи аамҭазы Пиотр Казынба илиршеит ззанааҭ иазҟазаз ауаа реидкылара. Аиубилиар иҳәоит, иара аусура даналагоз ахсаала аҭыхразы акыр аџьабаа шырбоз, уи адагьы зегь маӡан. Иахьатәи аамҭазы ахсаала аҭыхра акырӡа имариоуп, уи азы агәахәара умазароуп, иҳәоит Пиотр Шьықәыр-иԥа. Уажәы ахсаа ҟаҵаны даараӡа имадароуп. Усҟан иуадаҩын цәгьала. Зегьы секретын, нас абас қьаадла хәыҷқәала еизганы акәын ишыҟаҳҵоз, еидкыланы акы алаҳхуан. Уажәы даара рнапы ҟьаны итәоуп аҷкәынцәа. Атехника дууп, аксероксқәа ауп. Нас акомпиутерқәа ауп уажәы. Шьоук џьаргьы имцаӡакәан ахсаала бзиақәа ҟарҵоит уажәы. Адгьыл иаҵаз ахсаала зегьы хазы иҭаҳхуан. Агеологиа хазы иҟаҳҵон, да, нас еидаҳкылон. Абас еидкыланы акәын ишҳамаз есқьынагьы. Уажәы аҩны дыргыларц абра иаҿызар, абри аҩны шдыргыло, иахьдыргыло, арахь инарҳәтәума, арахь иаарҳәтәума, абри зегьы иӡбтәуп. Нас ауп архитектор ианеиликаауа, архитекторгьы даналаго. Архитекторгьы анирҽеилак, нас ҭынч иргылоит. Аопол зныҟәома, адгьыл бзиоума, аӡы ҵоума, ааигәа аӡы ҵоума. Абри азҵаарақәа зегьы ӡбтәуп, нас ауп, ақьаад раҳҭоит ари шҭыԥ шыбзиоу. Иалагоит нас уа аусура. Пиотр Казынба аус ицызуа изгәыдууп, дара ирҳәоит уи ихшыҩ еснагь ишымҩақәҵагоу, иажәа акыр шаҵанакуа, 80 шықәса шихыҵуагьы иусураҿы тәамахә имаӡам рҳәоит дара. Иажәагь ҳазҵаауеит, ихшыҩгьы иахьагьы иҳахәоит, иахьагьы аусура дазыхиоуп, шьжьымҭан инаркны хәлаанӡа дызхәыцуагьы аусуроуп. Даара ибзианы аус еицаҳуеит, иахьа 80 шықәса ихыҵит, ну, зегьы иреиҵоит, 20 шықәса идсныҳәалоит, абра аус еицаҳуар сҭахуп. Уанӡа са сынхо сыздырам, аха убра даазар ҳҭахуп. Аиубилиар иҳәоит, иԥсҭазаара зегьы изанааҭ ишадҳәалоу, 60 шықәса инеиԥынкылан уи амаҵ шазиуа, илшонаҵ иус дшацәхьамҵуа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.